Lai thanai 2023 bisio TTADC hapangni luajimung bai rwchap kwrwngrokno swkangwi twlangna bagwi Tipra Idol chengjakmani. Taklai 2025 bisio TTADC hapangni luajimung bai songchajakna thangwi tongo haino hai Tipra Idol Season 2. Tangsalo Tipra Idol Season 2 ni bagwi jaga thiti khailaikha tei kok chaplaikha TTADC kokchap nogo. Aro manjakha Tripura hasteni rwchap kwrwng, mwsanai kwrwng, toke kwrwng tei tam kwrwngrokno khobwi TTADC hapangni ojamarok. Media rok tini chini obo, chwng inspection o phaimani no coverage khaimani bagwi. Chwng tini obo second session Tipra Idol o je yapri sena thangwi tongmani, abo 20 December, January simi chengjaknai. Hwnkhe chwng tabuk abo audition ni je oro thai rok bahai khe hamnai abo naina bagwi chwng phaio, obo zonal office ni o thaio, o conference hall o khaijaknai, ei audition round. Aboni pore chwng nuaio gala round thangnai, tei second round amo hai khe thangwi, theater second round thangwi, tarpore final phuru khe chwng go thangnai, open stage o thangnai. Abo borok khaijaknai tabuk phano decide maya kho. Phiyaba taklaio khe teibo semani slai rwchapmung kwrwng rok phainai, amo hai khe preparation nalai tongo hwnwi je chwng data collect khaimani bisingtwi nugwi tongo. Hwnkhe amoni bisingtwino chini judge rok bo chwng teibo recruit khaikha, kebo kebo ba semano tongnai rok bo borok okra mon tate rimaya ba chwng abono teibo tabukni youngster rok bai, mane youngster phano okra no legendary rok no chwng collect khaio, omo hai khe chini judges rok no chwng teibo buthuk khe tubikha, hwnkhe kha khaio taklai teibo chwng kaham khe judgment no khai mana. Hambai. Haino hai semani hai chini TTADC ni saktharma bai norok jotono si tongkha na saya sini no Tripura Idol Session 2 wngwi tongo, wngnani thangwi tongo. Kha khlaio, semano to chwng khlai kaham no wngkha, taklai teibo kaham wnganw hwnwi uansugo. Ao, je rwchapna kwrwngrok nogo simi hener yaui phaidi, rwchap phaidi, bataimungo manjak twi hakhe se sinai nwng kubui kubuini da kwrwng. Oro simiya, hasteni phataro bo thangwi rwchabwi mana twi phaidi, hasteo no swkang phunuk gradi, nini rwngmani, nini muchungmani no kha khulugwi phaidi, chwng thangwi tongo chini o January ni 20 eba 20 tarik eba 20 January chini chengsajaknai o Tripura Idol Session 2, haikhe jotono haino hai hambai teibo kaham wngnai hwnwi kha khlaio. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং।